ньюкот бүтлэг мэн. Тийм үү? Аа яах вэ? Ньюкот. Ньюкот. Энэ та ньюкот. Аа. Юуны стими? Аа. Нокийн гоо квамс. Эсэдэг. Достар ньюкот. Ньюкот. Квад. Квад. Квад достар. Нокийн гоо достар. Достар. Нокийн гоо яа. Достар. Нокийн гоо яа. Э, фелит үстэ. Жаа фелит үстэ. Бидэ кичи. Жаа кусканда фелит үстэ. Ани? Я? Неге фелит үйтсу бады? Сарты сағанды. Ну, күшті оптыр. Достар, пока. Уже бітті сағат. Дәв. Мәә, ва, күшті. Әді. Ибай тұш көкті көректі көл. Көкті сағат. Давай, надо купить. О!